Schei no ghe n'ò, ma vivo da re. Pesco pesegati e me magno i fasani, verze sucoi, museto col cren, e hamburger, patatine, ghe i asema americani, parché ghemo el prosecco e bellini, e ovunque andrò, a dirò che sem sempre coi fioi e col scimpanzé, do boce de graspa, soprese, poenta e quatro ciacoe. Chi xe che ciamo pa me sagra sto ano? E ora, Tribute de Ligabue xe vegnù l'ano scorso. Voria ciamar l'orchestra del Liscio, ma sona tuto in raggio de 10 chilometri. Oh, ma ancora cusì te si ciapà. Pa to sagra o serata de musica live de quest'estate, te ghè da ciamare Erbakan, spettacolo con live band, dove faremo le più belle parodie in dialetto veneto scritte da noi. E ora cosa spetito? Mola via el tacuin, te ghè da tore in man el telefono e scrivere su Instagram in DM a Erbakan Veneto, opure una bela mail a erbakanveneto@gmail.com. Ora ghe scrivo subito, ghe scrivo. Scrivi subito per un'estate veneta.